Sahabat Fauzi Art Channel, kembali lagi video saya ini tentang tutorial lampu LED yang kemarin saya cuplikan. Nah, bahan-bahannya ada di depan kita. Saya menggunakan botol tube lem PCR ukuran 1,5 ml, stick permen polypop. Kita gunakan pula LED yang 3 mili, selongsong bakar yang 4 mili. Nah, ini yang sekitar 6 mili. Ini gunanya buat penopang batu nanti, kawatnya nih, penghubung batu nanti. Dan ini ada selongsong bakar yang 1,5, selongsong bakar dulu. Ini pakai yang 12 mili. Stick balon kita pakai sedotan yang 4 mili. Dan ini yang 5 mili. Gunanya nanti untuk di bagian sini. Baterai jam yang ukuran kecil. Nah, kita pakai o-ring yang ukuran 1x3. Oke kawan-kawan, sahabat Fauzi Art Channel, lanjut dengan tutorialnya lagi ya. Pertama-tama kita potong ini dulu nih ya. Ini langkah awal, kita potong ini dulu. Nah, ini yang udah kita potong nih, 6 cm. Nah, ini kita putusin nih. Ini juga kita putusin. Untuk dudukan baterai. Nah, ininya kita ambil. Terus langsung bakar. Nah, jadi. Ini kita tusuk dari sini ya. Ini jangan sampai dia bentrok dengan baterai yang satunya. Seperti ini. Nah, kawatnya ini kita satukan. Oke. Nah, ini seperti ini. Nah, ini seperti ini. Sudah nyala. Kita rangkai lampu ini. Nah, ini yang min, ini plusnya. Kita bengkokin sedikit ya. Sudah. Nah, sebelumnya kita bikin lubang untuk yang 5 mili. Nah, ini udah masuk. Kita potong segini. Oh. Udah dapat. Dan kita tandain dulu ya. Ininya. Nah, masukin kemari. Udah, saya kira udah nih. Kita masukkan kembali batunya. Sudah nyala.
pakai ring. Kita ditaruh ini. Lalu buat penutupnya. Sudah ketemu, nah, tinggal merangkai. Kita rangkai ini dengan masuk. Air dikit biar nggak. Nah, ini udah jadi rangkaian bawahnya, ini rangkaian atasnya. Bawahnya saja. Nih pakai lem bakar juga apa-apa nih, kuat nih Mas. Nah seperti ini. Kemudian terakhirnya ini kita pakai selongsong bakar ukuran 12 mili. Kita sesuaikan. Ini juga kita kasih variasi juga begitu. Saya kira sudah nih, sudah cukup ya, sudah jadi ya. Ini tinggal dipuntir dikit. Jadi oke sahabat Fauzia Channel, saya kira cukup ya dari awal sampai selesai. Terima kasih yang telah menyaksikan dari Fauzia Channel.